Maleifua nga lelei au se talia. Tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matango fio le aso lua o Setema. Aso tolu lua afe lua faa. Faaftai tele ile atua ila upule faa soifua. Wala faa imai le lei tai au fau. Tai fo ile soifua tului. Le mamalo le atunu ya mai se lava le malo si umfai on faatino ai faiva matiute masani ai le mamalo Samoa ya so taitasi le anganga faalo alo fa feilo ai atua isusunga au ona tatofia le atua iso se fata tapua ai lau susunga le fa fe ngai ngale mauta Samoa vi ingo le atua Raven Esau asora viena le anama le fale tua ya opulasi sunga le toi ina le taitai le kalesia. La mo sa hato i fuata ina Raven tele tau sanga marifalitua ya matau aina. Senior Pastor tau loli marifalitua ya Arieta. Pastor faatili matulino siya moa marifalitua. Raven awatama tafai ono marifalitua ya Katenari. Pastor sanga le tuila epa marifalitua ya fai upu. Le tina malolo manu malo ya Julia Moli. Sunga le epikopo ya siyanava te vita kio siyanava marifalitua. Pasta ainu umuri anga avisa wa inaya malefaritua ya saipeti. Matua malolo manu malo ya muli anga telesoti malefaritua ya potofou. Pasta ya kopolama malefaritua ya ainga. Pasta tole afua faraniko malefaritua. Pasta tole afua faraniko malenofo alo. Moana tulolo malefaritua ya petala kapeteni poloka ivao. Pa iao ainga matama. Leo so ngā pule mtumua i tu au ma la taua ai ngai tai ma le wa au fonoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le afifio wha atu i to whale ula la au na mtasi ma upu ya te ole motsa. Talo fa lava. Le Maleifua mai o le au mamalo so tatou malo i la na fionga le tui a ana tui ma le ali ifano. Ba le to aso ala u vi le lua ma le masiofo. Me se le fionga le taitai sili, taitai o le vahenga wha whai e pui ai a taua tangata. Lau susunga tuila e pa awe lua fatia lofa lupe soli ai, lolo fie ngalu male mana na ioti ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi male fale tua, me se o tupu mai e le vahenga wha whai e pui ai a taua tangata. Professor to whamanino alfo mai o le tamau a inga dokta afualo luanga lau, Fa moe tau loa manu wot salele tui tolo waa marifalitua good morning. Fa salau tole ainga sa tunu mafono Maleifua mai le nei tai au matango fie. Fionga ile sao ya leo tasua tele. Pula fionga fo ya fui maono manu seni tu fele. Malefalitua ya sua Vivian Biffen tu fele. Professor lango le soifua malolo ina. Dr. Leausa tole afua tupa isa mau take na seri malefalitua. Malo lava le tautua atu nuu. Tato sponsor malo si mai Hawaii le afionga ya lilo fotu wa manu malefalitua ya baby fretted malenofo alo good morning baby tai lava le anga lei tato pokalame ya le lava e fa solo lava la e sa e au maia pe fo ile afionga ya vui Nicola wofo malefalitua ya moli malenofo alo mai sini au setalia good morning vui me se fo ile falitua ya moli po a mailo so ifua malolo ina vui Nico Susunga ya Felice fiu se ni o tautolo ma le faletua ya Maria ma le nofua alo mai sini au setalia good morning Maria. Fionga ya le malu ma le faletua ya fafangu le ala misa ma le nofua alo mai melepone i au setalia. Le Maleifua mai o le au sinasina o tato watunu le nei tai au fautu la epa fai ai ma le faletua ya maungamu se umanu matamua faalia ma le tausi ya sinta lofi po le patu uma Viena. Le afionga ili tupu fia ya nanai faumuina pe fo fritua ya moana anu good morning malo lava le soifua maduia se malo fereti funga po a mai o se malo aso vale fa lava out o tio enu ese Paula Banks fa asu tu sa fa fili pepe sitia epa le sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blake Lock ngal wafi sau foi ngal wafi e momoli atu fo ia lo faanga si o uso po fo to a matai o maduloto matangi vi malo la ma le soifua manuia ya te oe tinape fo ila wano
Longo I pule peleti to iloa le ifi good morning. Whai uwha mau. Moana e ke lo ma foketi si a moa evo ai o whaiva po a mai o lua foketi ma evo. Rosalia mu popo. Mila mafuta mai I Aukilani New Zealand se lesa. Ma lofa taitele ya te o tauti na mātua tatou mafutanga. Le hanga le lei ma le lango ma losi le fionga le taitai sili. Ai mai se le vaenga wha upwhai. Wa sili I fiti I fulisia inua I tele ili wha so o tauma matau ma lo le tapuai. Nga fopula sa lua tele moas ma le tausi I a Susana. Lau fili a rona whai ngafa ma le faletua. Le susunga I a to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo halo. Te o sa nele tunai ma le faletua I a to o mata ngalu vau. Po fea o yei o lua po o lua afi fio mai. Papa oli I Paulo Ioane ma le tausi a kene se moe ma lo tani elu tito ma lua timu fale tangwa I Farani Swan ma fea o taito pupu I fatu e lia tau ili ma Filipina le musu ngā uta Brown Matina pia fo ilolo mataua ma pauli ului ma le faletua ia ngā fosfulu. Good morning pali I tele. Matautia puna oro tango ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fo. Ai me se fo ile fionga ia fatia lofa po vi ma le faletua ia se uli fale ula fatia lofa. Tuala tau uma le lua a le sio muripola pia fo ia saipele kome ma ano fale good morning Celia la e o kene ma le faletua ia le Lobby Burgess good morning Celia la e. Ma tautia sa ngala pelu se asom Celestina tu au Pepe Josefa Setema ma koleti. Si one haitang good morning tau e tia tafua sua maroini. Sunga ia sua pentito po a mai oe le tamamatua sua. RJS TV upati Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona V.T. Smith. Tau whaiula me King I le au Pepe lome tupa I le vaililingi mau mo nanu. Ma Marina. Falana I pupupani pasa whaapoi ma whaafu tau whinga fui maono ma Diane. Tupa I whasalafa tapua I kuka le tausi ma le ahi ngali. Me se fo I le fionga ia manu sina se te whano to le afoa ma le faletua ia matai a tiosa whaatonu ni umata. Mau salafa ono sa I tu whaanatu eti mau lalo. Praises langi a yang Gritel matangi le Selina aling na hio Betonia. Betonia salele good morning. Muripola mose ma Maria o life. Ono I moana langa aia pele sauma le susunga ia kolisi le ota ma le faletua. Toi sulusulu ngā tau mati elive ma whaaumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Tau wa fesili a mitua na I malisi tau wa po a mailo soifua maloloina. Mai se fo I Lucy pautalo se walunga. Le fionga ia tupuola Perenise anau ma le faletua le vave ma Monica Bale Smith afa Malao Brown. Sunga ia vaya ma Janet Langshu. Moto sa ngele toi tu ma Anastasia good morning P. Weaver. Lofi posi a moa pe lua ma Rosita ma tafeora mota Hilton. Faumui na po wesi tangi lima matania. Niu male kau me valo ia paso I muri vai tausi male. Ainga papea fo ile fetalenga ia le fau ba tu uanga seata ma le faletua ia Lisa Sole Maleipen Lisa. Manuia le lua toe fo ia tu masio walo. I na fo I tua lalangi o lo tau mafutai. Awa tua Julia Leifi. Fau tua le Yosia Savila ma Jenny. Ta teo fatia lofa mai nuu mai nuoti. Mai na lepa Kay Jelson kuka fau mui na se fosione ma Alabama. Mika Muripola ma Filomena nganga e holo toni taleni ma le faletua good morning. Papa Sama lupe soli aifa lupenga ma le faletua. Ma soe lolo ane misa ma Oli. Good morning Oli. Fau mui na le alali au ba a Malita. Bisfo il fetalenga il falefitu ya le muava Neemia ma le tausi ya le good morning le. Tofilau ma le faletua le awanae. Ya lofa tele atu mo olua manina tiuli ma le nofo halo na fo itu tatou. Atu unei fasavalu liu fasavalu ma le faletua ia whaalongo felila. Ia awarsanga fewa I le lake isisi wa mai Samoa. Ya manuia fo I toi malanga mai fasavalu whapea fo I whaalongo felila. Tu ule au talili good morning. Sua filikari ma uli tawai. Tawa ali toa pelepesite tamasone fiti saifeloi tu ila epa. Taputoa ia feta le ata au elua tavale good morning. Pea fo I pita le au tutu. Manu leleua, ele tise manu leleua, luku Jimmy,
Talia oa pule loto wa tu ua afa masanga le ulua ia lii. Tuinga mala ma se umanta lo reta. Me se lava le tapo inga le kalesia katoliko Samoa i ruti hia lau fetalainga le wharefitu. Lio vori tufunga ma le tausi ia nā tia. Ia manuia fo ia se singa i New Zealand. Liu ngā tāle tau whai le tau langi ropetis tueto le foa. Talainga ia ono fia nā umamana ia ma le fionga ia sula daisi ma le no foa alo. Elisabeta i te tamausu. Tau manu pepe sopo ta whea maali i tonga tuki ma le wharetua ia peka pāka tonga tuki. Ia mesele. Talainga ia sa mau le ati ngā ngai ono sori ta maali i te mani sa mau mai pest ma le ai ngā li. Ia lofa tele ato sa mau. Pea fo isi o tausi manuia lava le nei aso i ona tiute mawhaiva. Wha manuia fo ile atua il pisinisi pe ona tautua i nai si o tātou tofi mai Samoa. Sa tātou tofi o Samoa. Ia ai mai se le ala whai mai o le. Atu nuu o e fo i wala. Ala whai mai wha anoanoanga le nei tae au o no mala aupa ia le atua i o la tau ainga. Ia wha manuia le atua ia te o tau, ia maua le tau fina ngalo. Le lei ia uato e aso nai ainga i lungo le neifunga ele. Ia wha mawhana whanaina fo i o tau fina ngalo wha vau o tau fina ngalo wha anoanoa ona o le wala aupa ia le atua. Mai se le mafuta mai lungo le apio fōlinga wha apea fo i lungo le YouTube to atele le mamalo le atonu. Wha tai lava ia te o tau tusi mai. Whaftai fo i mafuta mai lungo le tātou apio fōlinga. Mai se lava fo i lungo le tātou YouTube. Ia se i mafuta tau wawa ai atu tātou api po ai lea ua mafuta mai fo i nei tai au fōu. Pina tau whaftai mafuta mai wha manuia le atua i lo waso. Me te fo i le whionga fo i atu pai o le vaililingi wha salafa tu pai tapua i kuka. Mafuta mamau mai sangone ma lo lava le soifua manuia tu pai o le vaililingi. Ai me se fo i masenga sui good morning ma lo le soifua maua. Matai a whaatonu niu mata. Ma lo le soifua manuia i lau whionga le faltua ma pia fo i le ai ngā lii. Tanga loa tau alo whaangia mafuta mai Wellington e New Zealand ma lo le soifua manuia. Nicole Ioane ma lo lava le soifua maua le nei tai au fōu. Tai le mafuta mai. Se e la tupu Filipo mafuta mai sale apanga. Ia ma lo le fonga mamau mai. Manuia fo i lo waso. Elisabeta Maslin mafuta mai Wellington e New Zealand. Manuia lo waso. Eti se umantafa wa misi atu lava oe eti. Ia wha mania lava le atua wha taifo ia te oe. Le lango le tatou pokalame ia. Mana ia fo i pe a tatou toe mafuta i le matatu malanga lea la o mai nei Samoa mai koe sa uoi wane wa fo inga e anwa. Fiti saifeloi, ma lo se yuli, ma lo lava le soifua manuia sa Samoa, mafuta mai au kilani New Zealand, good morning sa. Sonia tuilangi ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fau. Bea fo i e leni tupu o kesene ma lo lava le soifua maua le nei tai au fau. Toi tu simati ia whamanuia le atua i lo waso, Mac and Lay Soti, ma lo le soifua maua. Heni welese ma lo lava le soifua manuia le nei tai au e se tala ulu. Ia ma lo whamanuia le atua i lo waso, me se fo i le fionga i faltua. Ia whaau mutali elive, ma futa mai kuingi selani ia lofa tele atu fo i. Ia to sursulu, ia manuia le luaso. Tu ia ana unasa ma lo lava le soifua manuia le nei tai au. Fomo me se fo i faltua ia Filomena Mulipola ma futa mai i Melepone whamanuia le atua i lo waso. La mese Mulipola, good morning. Fo i le uso ia timu au wa atito, good morning ma lo le soifua manuia. Ma to otustusi lea umwhai na mafuta mai le nei tai au. A o le vi inga leo le atua. Tātou te whelosipi ai le nei tai au matango fie. Ua whaopopo mai e le atua i le tau soifua. Ia me se fo i so mātou wola. Ia maunga o e
Luas fulu ma le fami nute ua te ai nei le tu lai fitu I sidi au se talia. Le vi inga o le atua sa pa longo longo ai le nei tai au. Ya Yesu e se I e toi pa I mai. Fai fo u fa le tonu na taimi po fa le tonu fo I le ara fa I mai le nei tai au fo. Ya ba na ia vi inga o le atua e toi fa fo I rai fo I fa longona o le nei tai au. Toi pa itasi vai le atua I lo fina ngalo ma lo loto. Ia ave e se fo I ni fa le tonu sa iai na taimi. Ia me se fo I Maleifua mai le nei tula. Ia Maleifua mai whangunga le lei. Ma le fia fia mai le atua. Ma na ia upo le pese toi pa I mai. Ia umanga kua ia fo I leo aso ia. Ke alu e ave se uoe. E ave fa pinko. Umaloa lea na pinko. Ia kake fiu e whaakari kake wa e kuaile I sau fafo. Ia I ualea na utoi oso I fafo maltavale o aluloa. Whaasoro solo malava masini wau ke loa lawa sau popo masini. E ia la le masini na fai ole ingo le masini. Touch me. Ia o te o whaasoro solo alea o alua. I malo o la kuni masini la lenga. O la fo e popo mai ai le sika malo ma ko o loko. Wa o manga kongi fafo e longa ko o lua longa ako lava. Wa o maleleia ia ingale ko kongi. Mumare ko kongi o le siva yaso. Ko kongi o le siva yaso. Amo ke ia la ki fa solo ko su ola uo. Ko la fo ko sa fa mai ai fo ia ka malo ala vale masingi la vale kasi on touch me. So wa ko sa fo ia ingale nga masing fa mai se kia. Se koe kāsia, le loa po le touch kāsia lea e mahaloa I loa le mea. Ia, o le koe ngā touch la ngā. Ia, a le koe kongi ngai whawhoi lo makua le ako lava. Ia, e le koe sau mo ia I whanoro lo makua ma le whanga. Ia, e whamanuia le atua le ne ia so I lau. Ia o whaiva matiute. Ia, ua fwoi le touch whaavani lea tātou. Ne mea na ia le manuia le aso o le pa isolo fua ai. E peila o le ula lea. Ele kai uma lo finau I le tu malo le o fasale le anga numero 5. E ala la ona o tautala ia I le tu malo le fasale le anga numero 5. Ia o ke fakulo lava I le suafa le avui. Ke fakulo ai le suafa. A o le magioka, le vui magioka. E le ana mea o loo li poti mai e mamalo le atunu. Wa o lava lo na whaaleanga ina o maua. Ai mai se fo I le afionga I le tai sidi. Nga o le whaaleanga. Ai le kai nga kukusa ma le afionga le tai sidi. A o le mea fo I la sidi aina leanga. O lo na whaaleanga I ato le afua. Ai sa no fo I ato le afua. O le mea le sili ai ona leanga. Whaaleanga I ato le afua. Koe le lima o ko le afua. A ngā whawhanga e ko le afua I lona maota, ma moe ai I, ma lafi ai I ngā ualua ko le alu ngusila. Gare ke me reo ke le I masangi ai le ka maloa. Ai ngā anga o whaalongo I ona tala. Ke mga wala koe alu ngusila. Ai la kua le mawhai ngā alu ngusila kusa wasola la alu koe alu long ko olua ngusila. Ai la kua le mawhai ngā alu long ko olua ngusila. O lawa kua I ka ofia le sifo I tōrua le sifo I fine whai e lona lana tama I mawai lana tama I nei sini. Wa le mawhai ngā alu wa ka ofia o ngā o le kokongia o le mea o le family support. Po le kokongia o ka mai kikilea. Le ala wa saua I loa lea wa le ai se ainga. Ele ai sona sio mang. Sau loa lea no foi I ato le fua malafi ai. A wange I loa mai ele se whakulo fo I lo suafa suru mai vasa. Kai minga o lau ke whainga ruenga le kiwa suru mai vasa. A o whaalongo ai la whaapea o lau alu ngusila. E mau ke le I loa mai la o le ko whango fo I malafi a ku I ato le fua. Ai sa o hale mea, ele hai ase mea e lilu. Ai mako koe whaalongo mai resikai. Whai mai, ia, lale whai mai ka o mai e le o aru ngosila. O lae ngofo lafi o le whalo to le fo.
e whai la la o tālau le nau whamato e ule li moto le afua sa whawhanga ia. Ai o le mea leo te whautua atu ai i a whaasale le anga numero 5. Awa lava ne i o tau mao ai. O le makua pepelo lava o pepelo. O le makua wha ngā ki ngā. A mea nai whai o le wha o ngā tina. Ke ia tina o si o kou. O si o kou kou malo whaasale le anga. Wa whai e longa whaasa o ma longa wha ale popoi. Ia o kei loa ai longa i mawhaina whai i Samoa wai sala o ki ele ngu. A ai whai ngō fie na whai i nei atu no uai le ingi whai ngā ngu o whai ai. Na pauana o le mea sa whai e vui. Ngā o le anu e baba ai ia whawhinge fo i e. Wa oti ala tau tāne anu e wha maupopo. Pāhu ha ngā. E umaloana wha maupopo. E wha pēnā fo i lai si whalitua lea la te no fo nei taimi nei. Wa lea sa wha matala mai e tole a fōa ma le la tau e kālesia. Ia awa salolotu ai ai i masi whalitua lea. Wa sola ngei la o le alu e alu ngusila e ki aile. Wa kulenga wale mawhai alu ngusila. Sauloa a si whalitua le iai nei e iai foilo na ia to alua whai poipo. Whaile la whale o loa ma na ia la tau mwhainga i nei. Ia na alu lea e alu a whailanga kusi pepa fo i lea e le ise address e ku ua. E ngofo matu ua le tuato si o le whale fo i lea printing le masani na alu e. Ia na alu lea e pu e mai ata o le whale o loa le business e si urungali. Ai alu a kuai wha maka iwa wau o lava i whawhine whai ala tau taito o lua ua le popo i ai. Ia na te ai lava a lea fo i whalitua ma si ona to o lua ona o whainga lava a vui. O le mana o lava o vui kulo, lava le sua whavui. O le mana o lava o vui e maungu mai i atu pe asia a hainga. O ko whaafafonga mai la whaasale le anga numera 5. Mana o lava e maungu mai tupe asia a hainga. O le mea lana tupu. Ua sau nei la le whalitua lea. Lea wala nofo nei. Ia ua whai atu i tolfo. E ke fia kofo i avui. Kali whare kua i. Ia whai le mea lea. Ia e alu e kuli vui whafomalo whare. Na whai umai whalitua. Lea lau te whai atua. Ina alu lea ngofo le paka. O wai le ise mea alu iai. Le ise whale. Le ise whale. Le ise kupe. Le ise karuenga. Alu loa lea nofo le paka. Moe ai lava a toa leile vai aso. Whao ngal McDonald e alu ai e fresh up wale ka māloa. Ea maloa e ke le ala ngaso. Ai whaapu atu le ngaso. Ea whai kulo leo telefo. Ia i silo matua lava leo ala nonofo nei. E ke fia ngofo ia vui. O le kari i. Kulo telefo. Ia alu koe vili vui. Ia alu loa leo le whaitua vili ma. E o mea o ngālanga kekea. Ngālanga kuri i whafo le whingi o ko le fōa. E ngāla fo inga koe a mai o ko le fōa. O le mana o to le fōa. Ia nofo le leili whawhine lea ma ia alofa ia. Wapu keke aisi whinge ma si onko o lua ma umai fo ia la lele leia. Ia la ua tau mawhainga mo tamau a inga mo lumana. O anga lava ia le popo ia vui. O le mea la leo te whamanate o tua ia whaasale le anga numera 5. A wale mai mahua tau tai. Nga o pepelo mea ko ke whea ngai. Mai foi le malo se o pepelo, ma le lua o ko whalifongo. O tau e pālota le lei i ia pese tāwa i fōu. O le tau manuia lava le nā, o le tau whaasa, o le tau a whai fōu a kou le manga ia pese tāwa i fōu. Ia ai wa mai se si. A o le kou ole ia vui. Ua mai mau le tai, ke whai aku mai mau le tai. O te matua i o moli mau atu mai mau le tai. Ia vai e, i le popoi, le alu whai kala o le awhionga le tai sili. Ai makua i vai singi ma le awhionga le tai sili. Le eisanga mea ka whaia. Ke le mea le ua whaia le awhionga le tai sili mo le atu nuu. Mo tangata uma, mo le manuia o tangata uma. O la whainga mangu ia i fo ia. Ngā alu fo ia leo, ai wha o kura walu. Wa ova Maleifua kama mafalu i kukuila. Ia vai ia le whaavare valea ma le alu i kukuila. E kau mawhai e kusi sai mai ka ngakala i kukuila. Ia walaki le
le whakelengoa i ngā i kukuila e le ofisa o le oro i kukuila se kulou lava le whaafonga mai. Ia o le kalala ngā whamanatu atu nā ia o tau whaasale le anga no mera 5. Le ai ma se tau me maua ia vui. Ngā o pepelo i lungo o lesi pepelo. E o kou pālo ka ia vai fau. Ia pese tā vai fau te vanga o se tangata maua lalo, mloto maua lalo. Ma le lei mo o tau. Ia a o vui. Ia e kukusa le lei ia. E kusa le lei ia vui ma fereti tau le lei. O isi lea kala pepelo. Ia a o ia o le fai mai ia fereti tau le lei. Fe vai o e fereki kau le lei. Alu umai. E vai umangi fare ku i kuala e ke rua oi ma vui ke rua wha au ai. Kulo lava le sua wha vui. A o ele a fereti tau le lei. Ia o lai waka o fia koe kole a fo le vui o kole o le vui o le ngāri. Ele se vui. I whare whaamasingonga ai le anu whaamasingonga wafo ele i lopo o a mea anu whare whaamasingonga i lo i o se a kangaka le ainga. Ia vai oe fereti tau le lei peke ngofo i California po o fea. Anga e laka mai nge ke vai o ke kikinga o ngifo i lo vai wa i loa. Ke makua i kiki au ngifo. Ai vai ai ma whare ku i kua o California. Fea le aku ngai ke iai oe le fereti tau le lei. Ane ai ma whare ku i kua o California. E ma whare ku iavu i awal fia kole a fua ele e arami anga le anu al whamasingonga pe a whai o ios kole a fua. Ia rakala aku nga o mavui wha o umai. Ia al whamakalanga ngā mo o tau ia whasale le anga no mera 5. O ke le vai e. Pe ia o le mea vui le whai ia ma ua ma le a whionga tai siri wha le anga. O au lau ke le wha le anga. Ai o te whaamatala atu ia o tau le tala sao e winga ia vui. Awa lava ne ima maua ai fua le taimi tau te pālo tai iai. O le tangata i le aise lumana i manuia o maua ai o le tau wafio anga. Ai mo e o lo o mawhatia pia i ngase o le tino. I le tau mia i le whala efu ma le apolupurusia o tau whanga. So o se maota ngase. So se lao a fo i maota o lo tausi ai le tele o so i fua ngase. Tama, tina, o uso o tuangane mai se lava nai whanau pele. Se fo i le fionga i avui ni ko la uofo. Ma le fionga fo le faletua, le tina matua i a se umalo fereti funga mai Alaska. Ia mai se fo i nai matua i a futialo lu tena faleono ma le faletua i a whaamosu. Ngata fo i soifua matua o lo fea ngai ai pea ma o tau umariti ngā. A ia whaamanuia lava le atua. Ia lofangia i le atua o pa iatu o na whaamalo longa o na aoanga lelei. Mo o tau malava o e o lo mawhatia i ngase o tino. Soifua matua o le mamano le atunu. Tau ia ina ia whaamanuia le atua maua lo tau fia. Ia mafutai madai whanau uso. Ia mai se foi o ainga pele, wo ma ainga pele. Ia le vi inga leo le atua. Tapena ida, le tato insidia ia mai. E momoli atua i o mata o lo whaanga mo o tau uma. Oe o lo mawhatia i ngase o tino. I au se talia. Lea ua mafuta mai lea fionga le tapa au whaasina i ato lea foa. E nganga whaaloalo, e whaafeiloa i lawa fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le tu malo. Le na tu ina atu ia iao le tonu mai pea. Le whaululungo le ainga malosi. Wa le fo i lau futalainga la ulo le tau lau neu. Malo lava le soifua manuia le nei tai au foto le foa. Malo fo soifua ma le langi ma le tai au fau. Le lofa mananga le lei o lo tātou watua. Ia e le watua fo ise i langona nei tai au mo peona o whatalofa le fio nganga pa ia le nei tai au. Le tātou maftanga whai pea. Wa pia fo iona o whatalofa atu le loa le tātou maftanga ta māma tina. Tupu matamali o sio tātou atunu. O la tātou tolo whai tauino mo la tātou fitu whaao. Ia ma se fo i wo mai pa anga o tātou mauta Samoa. So se mea o moma le tātou whasalalunga inu. Mano na soifua. Mano fo i langi ma. Tau whai whaapalo i lea lofa ma le anga le leo lea tua le nei tai au foto lea foa. Lea ua mai a le tātou asi atu i mauta ngase.
Ia me se fo i te lo maota malau o lo tau si ai te le o soifua ngase o le mbalo le atunu. Le weta wale tuda. La en mel fado ngota wai vui. Vui masina mua. Se ngani mo kia mai fo i le seti. Ke fai a kuseo nge lo makukua se. Ngane faa oso mai lo makukua nge o lo u. E se ta ngata fa no fa pe o ta wai fa pe o vui o tole foa. Ia. O te tari tonu mana ia foi sa fatari la o le nga kusi mai ai le ula le o fafao a ko le fare ku o California. Oi ia le faina a tonu mo fisi me a wala fa no longo me se fe tu la tala tu le fortu langa le. Masalo ele o po amala e le fafonga anga le mamalo le tu no no. Le sauninga le afionga ia voi masina mua matau aina sione matau aina ya watu ka ia sione matau aina a faina ile suafa mamalo si afio ne mala masemta pule tu ta warina masalo le na fa pe vui na famtalanga ele wa o se sulio se tole forma fa le aina fa yo matua ya ale me ya to si da fia sa fatel tali la va se umale mta puno sa le fofonga tana le to fa lo ngweta wedunga o se sunga ia vui le na fa le aina o vui le temi nei o le ta fia na tole fo o mana ta fia to ya o le tole fo vui mata fia le mata waina o vui na o to lo tala anga ne tanga ta vui te le te fai atu fai famas nonga mata o le fai asu o tu atu ele a vai vui ele o atu foi masesi a la to ina fai sa fa ia la to uma ia le na sa fa umale no foi ma vui le la le te fatal tali po le alme vo le atu vai ia le ala le wa tati ele unga famsnonga msalo se te mi le to mamao ia na ta le unga o vui ele matai te mi nei a finale ai ta fia na matai ta fia ma te min aventu se ta fia ai longo minga la o to mai lo te fa pe mai ai o vui se to le fua le ai o ngo sai se umale o fa ia vui po le mena le la to famsnonga ma fa ia vui po le me finale wa lo fa le sa ninga tele ia tole fole tau talat ia dala me wa fefe la tu fam snonga pla me ole la tu la famalino o yo se sul tole fo mana ia le umame umana tu ia ya vano ia le la te fa ia tu ne temine ia se si fa fonga mai ta o ti avui ele o fa nga inga nga tole fo mal fa lava le ta fi tole fo sa ia le tau talat ia me langa awal fi ula vale le fa lingo me finalite awal fiki pok ne tau fe ai le atu loa a le anga pala ai le mo ia pel tu langa na me lana lo sunga bui ia un sa i mane ia ta tu malama ia le wa mai tanga ta fai me fa matalanga le mi nga le so fa le to le fo tal vai lo tau fa le anga mo me na fai ia sa na ia le sa ta o mo fam sinanga se ita se ta o se fa matalai me o mai ne ta wa ia tau po ai o ta wa eta o to le fo me la le vui a fa fonga mai ia lo fe tu telefone neta e ai ndu e de o fanga inga lo telefone fa mo le vui ma le voi e finda le fa de tali pula mo e le la telefone snonga e fa le tu yo ngafa mo lo fa la nga ma tu ia la te si da fia vui po ai nga sengi mo yo mataina la mo le atu me la na le la vata tu mo ma ai ndu me le fa fonga mai ta wa tu ya vui ele o whaanga ingalan tole 40,000 ta fia mal wharo lava a pina lei du. Ia, maa lo tole e fua, bea lava lea e whaleanga le suafa, ala ua haru koe fia sao wha i le suafa. Ele whaleanga suafa, whaleanga na iau mātua. Ia, ele sila fia umalava, o umano talala o ngā whailunga, e tole fua mai a lunga le matanga si tau mai a ia tiau, e tole fua, a si tara nga falinta ngata pe fa pe I po le ale vai te me le soifuanga me ne mani e sa tonu fam sinonga fam tala fam malam langa levu pe pesi me ne le tunu uma faleanga mai ia mata wai se mata wainga ile o nga ile o nga ia tato le fo na me le la mo fai la na sa ninga leanga ia sa lo e ta o le fam sinonga o le mo le sa wai uso ta uso atu o le anga le lei mala lofa sa fai atu ia sa fa matala sa ue fa matala no mal fam snonga vai
Ele le ia lo ula vale isi tangata, ua lava ti tofo mai tole fua, le whamatala te tole fua. Le mo umal whamasnanga te le au ratu. Le ima sesi o tōna ratu. Le ala le mele wata amaina, le ma ole o atu ai. Ai whawhia tangata in tō whaia sao whai. Whawhia le mea mau tole fua le tō whaia. Lala mau tole o atu le whamasnanga. Pero tō langa na ainu. Mariela. Mena na ua fia a olorai te mi tato i oi. E wa fiu whataritari o tō. Voi, awa nei e whanga inga tole fua, le tā fia lo tole fua. E se temi mo mele unga whamsnonga. E na lau alo ia tole o lau sunga i lumo tato polokalami ma whaulafu. Malo, whaaftai tole fua, ia me siri lava nā ua e wha. Talatu le whaafokaanga le malo le atunu ulanga le fua, wa amata na o so mai le vui. Ia ma whaasese mai whaafokaanga le malo le atunu, ia manuia lava le malo tae au tole fua. Whaaftai na vainu. Ai li latu malu le ai mauloli unga famsnonga a mai le paale tuduma I ia awa fafong anga le malu le tunu e mana ia tu langa va pene ai nu tato voi me sa me sa ia taluai o te le ofai no sanga nga finali ai se batu ve se fai po ana famtalanga wa favale ai le wa matena se mai le malu le tunu ma fale ngai nai fuel po kalamia ata mama tina pena masali au fafong mai voi po e umalaven paina so ta ia tu vui la tala le vui a wote fa nga anga swa fatole fo o le ta fia la ngeti la tu famis donga a ta tu fatalitari se te mio duma al va tu famis donga ala te fa matala lo fa la nga mato ia ma fa sei unga lo matai o le ta fia lo matai fa mole vui a wote fa nga anga swa fale ale mato wa inga fa mole Mike, se me se vingan na le tua fa mole. Toi ono minute o na tāleo le itu lai malu, isini au se tālia tole fōa,
manuia le malu tai au. Ai no mo le vanua e whatanu ina e fo ine ne whiwanga tā ua le tātou maftanga ta mā matina mātua. Pia na masa nei, o le aso tolu, masina iwa lua whelua suman wha, o te toe ofo alofa atu, ma toe whaatalofa atu le fio le nganga pa ia le ne tae au, i le Maleifua mai, ma le soifua maua. Ia te o tau le alofa ma le anga leo le atua la tātou ta mā atua ma le li o isi kiriso lo tātou o lii, ma lau tātou whaola. O le tātou tusi whai tau lawa mua me le tusi e feso e lima, whai tau ina, whai upo e tolu ma le wha, a me mole ainu. A o le whaitaanga, ma mio le anga uma, po le manu foi. Aua ne i ta ua lava ia te outou, e pei o na tatau i e ua pa ia. O le ano vale foi, ma le tautala i upu whatau paa, ma le wha mula ula o mea ia i le tatau, a o le wha fetai e le lei lava lea. O le upu lea lea tua mo i tātou di nei tae au. O le upo lea tua mo i tātou ni tae au. E lapata i ai tātou i le ngangana masoa. Whai mai le nganga o le upo lea tua ni tae au. Awane i ai te o tau po tātou upu masoa o upu vale po o tau. Tau suanga masoa e le tatau. Mania le nganga o le upu mo i tātou, whawhai ngō whi eina, mau e tātou le nganga o le upu le tua, mo i tātou i le nei aso. O le whawhi tāuli lea o lo i ai tātou i taimi uma, a mese lunga o penga ta whailangi. E eise le anga po se o ona o au upu e talafo atu i tangata o lo pala wa vale mai ma lau vale mai. Ia te o tau, ma mātou, ma tātou. Eise o ona, eise leanga, o upu ia ta lafo me tangata, ia i tātou, alo tātou whaafoi atu foi ia te lātou. Lea tātou te whaafoi atu upu o lo palawa vale mai ai, ma whai mai ai, i tātou i taimi uma. Lea lai e whesiri lea, ele anga le o ona o talafo atu i tangata nei o lātou palawa vale lo whai mai e tātou. La se whaminganga o le upo le tua mo i tātou ni nei tae au, so soani ei le tātou savalinga. A wā o le ngangana lea e masani o na tau e tātou o le ngangana leanga. O se ngangana e lei i le tautala i upu masoa. O te tali tonu e tātou te le mana o fo i ai. Ai o lea e whao ngai le toa tele o tangata i lungo o penga te whailangi. A whaila o lo tau ta tala i tangata e toa tele i lungo o penga te whailangi i lungo le Facebook ma lunga le YouTube. Ai se ala tātou te popole ai. Peo se vaenga tele lea o se ata fo i lea o le upo le tua mo i tātou ni tau, e wha amalamlama ina ai le vai diu lea. A whaila o loa, sara laununga o pena whailangi le ngana masoa, ma le whaalo alo, ma le mi ngau. Lalani me popo le i tātou. A le ala se tali mai o le upo le tua mo i tātou ni tau, il whawhi tau li tele le wangafa ma tātou. O te tali tonu e moni al manatu lea. A wā wasili atu on toa tele tangata laula wawale wai ai le teimi nei, nei lo aso la. O aso la se a lafa. A le teimi la wai ai tātou, tua toa tele a tangata wā whaina i lea wha mai.
E le masino le ki atu le api o fōringa ma le YouTube o le ngana masoa. O le ngana leanga e tautala i tangata le mawhauwhau ma le mi ngau. O te tari tonu foi, ai ona whaapea e le o tauina mai le fionga pa ia le atua lea mea. Pe whaapea foi e le aise mau i le ngana masoa. Ai ona ngona na o nisi. E le o whaapea mai le fionga pa ia le atua lea mea. Awa tāua foi, tātou te mālamala mai, po ngā whea o le fionga pa ia le atua, lo wha mālamala mai ina ai tātou, awani o tātou tautatala i leanga ngana. Nanga o tele o temi tātou te wha fōi ngā ngana o tangata, i lunga fōi o tātou wha soa, e tele na laulau vale mai, e toi wha fōi atu. Awa ngā fōi le tusi whai tau, o le upu mai le atua mo i tātou nini tāu, tātou te toe tilo ai, ma toe wawa ai pēr. Le alai e la ngōna whaapea, e lunga o tau mai tusi pa ia. Le fua vai le toa tele o tangata. Le fua ui la ngōna o nisi, ia le ana me papo le fua i lai whai fua e isi, ma isi. Ia wa ai la tātou, tātou toe fua i lai tua i tu la whono se furu. O lo tau mai tu la whono e se fulunga. E awane i e whaanga ina le suafa o le atua i se awala le mawhauwhau pe le mi ngau. Wala lewa na mai tu la whono le mata upu lea. Awa ne i whaanga ina le suafa o le atua i se awala le mi ngau pe le whaaloalo foe. Pe le mawhauwhau tulo. O lo matua la patai ma losi mai ai, la tu si e tono le soto e duas fulu o lona whai upe fitu. Aua e te tau fua le suafa o le li i loa tua. Aua e le whaasawina e le li o le tau fua i lona suafa. O le winga le na. O le matu ia le na. O mei alo te tupu ne. O le tasi le na whawinga ina ia tato malamai. O le wa o na alanga me le fionga pa ia le atua au tātou lava. O le tātou le malamalama. E le ngata lea, na poa ia tu foi la apostolo Paulo i le au kersiano, e aua le whaonga aina ni ngana matanga pe le tala whengai. Le na tusi e Paulo, aua ne i ate o tau o upu masoa, o upu vale, po tau suanga masoa e le tatau. Nela tusi to tono le tato tusi whai tau le nei tai au. Ala mai le upo le atua le efeso e 5, anon whai pe tolu ma le whaa. A o le whaita anga, ma mi o le anga uma, po le manu foi. Awane i ta ua la lava i ate o tau e pei o na tatau i e ua pa ia. O le ano vale foi, ma le tautala i upu whatau waa, ma le whaula ula. O mea ia e le tatau, a o le whaafetai e le lei lava lea. Le tau ma le fionga pa ia le atua ia tātou le nei tai au. E aon tātou mataala, ia i umata i ala, e fsosoani e tātou, e ne fu i whaamai o le laulawa vale, o le whai mai. Whapena fōin ta lafo meni upu. Ia wo oi mata upu o a inga. Wa whai mai lava. Wa le ngata i palawa vale. A le tau whaleanga. Ia le wa le iwa na tau mai le whiong pa ia le tue e tātou. Ia tātou mata alai. Ai se awa una ina ai tātou. E le whiong pa ia le tua. E a o fia iai i tu ngana uma. O se tasio mafuanga ona o a tātou upu e atangia mai o tātou loto ma o tātou mafaufau. Me sau yo i lo mafaufau ma lo loto e atangia mai upu tātou te tautatalai. Le tau whaleanga, le laulawa vale mai e tātou. E atangia ai tangata.
A whai e te whaonga ma le whae tete le suafa o le atua, e whae loa mai ai e le tā ua o ia ia te oe. Tātou mana tua le tau o lo tātou tau ai. A whai e te whaonga aina i temi uma le ngana masoa, e whae loa mai ai ua tumu lo mawhauwhau i mawhauwhaunga le mama. O le watu la walefa matalanga, whio soi mai tangata. E tumu le ngana masoa. Ua whae loa mai e o lato mawhauwhaunga mua lato loto e le mama. Taun tātou mataala. O te tatalo ia awane o tātou tali. Pe tātou te talitali e mata atare nei whaasoa. Le ai. Ai a vea ma se mana onga mo le whaamanga longa le atua ma lona mana e whaamai nai tātou. O le whina ngalo le atua ia whaafauina pē i tātou i se o langa fau. I le ole atu lea ia Yesu Keriso e fia mai lo loto ma lo mawhauwhau. Ma ole atu ia te ia e whesosoani mai i tātou e whātu langa o tātou o langa. E au fia ai ma le ao au ino tātou ma au hao tātou lau lau whaiva ma au hao tātou ngangana. O le tātou whaasoa le nā nei tai au ta māmati nā mātua. Ia tātou wole atu ia Yesu Keriso. Tu ule tātou whātu tuanga ma tātou tatalo i le atua. E whesoso ani mai i tātou. A wā e le whai ngōwhia le tau alo whai nei. Se banga nā wat awai melanga anga pa ia i tātou. Ia o ngā. Ia o ngā mō lātou. Ia o ngā mō tātou. Ia o ngā mō tātou. Il whawhitau li ua tupu mai. E lo whangia le atua, whaama lama hatilina na upu to tonu ia i tātou taito tasi. I tātou mō fole loto whaama ngalo, na maua le tātou le whaama ngalonga mai le atua. E sosoani i tātou, o tū whaatasia o tau ta māmati nā mātua, le tātou ngalwenga whaiwai whaatasi, o le tātou tatalo whaatasi, o le tātou sababari whaatasi. O whapena fui no tātou talitonu, e manu malo lava le ami o tonu le atua. Ia o se manatu le nā sosoani mai le tua e tātou whaftai mo le wanoai nu. Mahalo, tai lawa whionga le tapa au whaasina tole a fōa, mō le mahalo tai au nei tai au, tawia ina ianga le pia le atua maua lo soifua mahalo lo ina maua fo il poto malama mai le lii, ia awa lama le fola ina, o le mahalo tai au, e pei ona whianga ia i le aso ma le aso, whaftai fo i le ali i lana upu, tātou whanongolongo i ai le nei tai au, e au ngā lava le upu le ali e ao ai, e whapoto, masanga whaatonu, whaabala malama ai o tātou wala, a o tātou whidau le rei lano langi o whaingatā, ma tere o popua ngā, ia o koula ia, fie, palau wale i lungo penga whailang, ia lea ua whai mai tala le upu le ali i nei tai au, ia au ina tātou le ngana i lunga o penga te whailang. O maka fo i le TikTok fo i wa. Whao ngai fo i au whamatalanga i e whai. Ia vai, e se ali mea ka o le lau vale. E se lo toi wha fo i atua o lo lau vale. E le aila o ke le o lau vale. Ia ka ilo wha sa o maia. A o lea o te talitonu lava o lea o te wha fo i atua. Au upu ia na au mai ia mātou, le ngata ia māua. Me se le fio ngata i taisili. Whapea fo i mal profesa. Ai pe o mākou ia ko ke ku ia mai nge ia ko. Whamatalanga ia. Ai vai o ko. E leo au se agetu. E pe i lava o to. Ke le mawhai o na o whaia melen whaia Yesu. Ai o ke kau whakaikai. Fia mana o whataitai. Ai le mawhai. Ia ai o le whamatalanga na. Whamanuia le atua i le upu pen tātou whanongolongo ia i le nei tai au. Whamaitio S.E. nanai. Ia aua la ia ka koe palau hale. Ia whamanuia fo i le atua ia te oe tio marau whamasinonga le nei tai au. Ia tasi lava le tātou whamasinu. Na o le tātou tamai le rangi. Ia le pese lea e. Tātou sanga vi ia ai, masalani ai le fionga pa ia le atua. Tātou whanongolongo ai le nei tai au. Ia vi ia ai o ia i whamabau lava. Amen.
Se fuluma le tolu minute ua te ai nei le itu lai malu I sini au se talia ma lo lava le whaafonga mai I le mamalu o so tātou watu nuu. Ia e momoli atu fo ele whaaftai tele lava I le tina matua ia pepe si itia epa mai me le pone. Lea ua tongi mai le no foa e tasi a pepa si itia epa mo le tātou wha moe moe le aso whao o ke topa. Tele sei. Umafisota I atu tole a foa I lau. Ia te oe le tina matua pepe si itia epa, ia pe e te awai mai le tātou wha moe moe, ia a lea ua utango tuu, ia I lalo le force, a whaifo I e te le awai mai, ia a lea la ua tuu lo ma au I lalo le tātou force, ia o tātou air force, ia lea ua mauai le tātou tino I tupe ono afe iwa se lau, mala au atu fo I paanga uman maota Samoa vi ingo lea tua le tātou air force, ia lofa mai e wha ola I lunga le tātou Air Force. Tātou Air Force lea toi pau lava lea o le tātou to manga lea te toi nei mo le tātou wha moe moe lea so wha oktopa. Tai fo I tamamatua ia tapua I le whao ma le tausi ia pepa. So ani mai tātou Air Force I le lua se lau tā la. Pea fo I le tina ia pepe se itia epa so ani mai. Lua se lau tā la wha tai tele lava. Tanuai le wa mafuta mai le ata noa le tele sai lungo le tātou wala laina. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa I ata noa le tele sa. Ma lo lava le soifua maduia, ma lo le fola. Misi atu lava oe ata noa. Ai lava se kele wa mea alofa le asa sao tama ata noa. Ai, lau fionga ni ufa pena foi lau fionga tole foa ma lola le soifua I le fo I tai au mātango fie ala paiane New Zealand nei fa pena foi le tau paiala ane o le tātou o tunu ia I so se tafa o le neila rangi o lo au mawai ia lo tātou o tunu ma fa pena foi na mātou whaka lo fatu I le nei tai au ia I le suaka manu malo tātou o Rio Yesu Keriso. Mātou te whata lofa tu foi I le paia maulunga o ta māma tina mātutua ia e le ngata I lea ia o tupu mai o whaletua matausi ia le malosi o le tātou watunuu I le nei tai au. Ia mātou te whata lofa tu mai New Zealand nei I le nei foi tai au. Māloda se fua ma le langi e mama whata lofa tu foi ia I la tau lo whaaponga mai ia I lunga I pena te whai langi li tātou proklame o le maoto Samoa vi inga o le atua ia mātou te whatalofa atu foi I le nei tae au mātango fie. Talofa atu lau fionga ainu uwa pena foi lau fionga to lea foa ia malisunga ia maiki le nei tae au ia vi ia pea le loko maleanga le lei o le atua whai peona tātou mafuta ia I lunga o tātou porkalame, ia I lunga o telefoni, ia I le nei foi vai tau le soifua te o na iai. Ma lo le soifua, lau fionga lau fionga tole foa, ia I le nei tae au lo sunga ia mai. Malo, tātou tau whaifa malo I le alofa maleanga le leo le atua, ata noa le te sa, ui lava ina le iwa ai o fōlinga, ia atatonu I le alofa o le atua, o lo mawa lunga pe ia te oe fa pe fo I le ai ngali I nai tu o le atunu ia ai o nei tai au tātou te fia pepe se fa atasi la wafionga le ata noa te sa mo le fa manu ia ina o le aso fa nau o tasi fo o alo se o tātou au ai nga nei le granddaughter ia granddaughter o le afionga ia masoe misa loloane fa pe fo I le faletua ia whaoriori, maoriori I le ali, ia o lea ua atoa I le aso le tasi tausanga, ia whapea le whalitua paua lava lea o le la grandchild, ia whamanuia le atua mo le aso soifua o Maria Vangatai Masoe, ia ua atoa I le aso lo na tasi tausanga, ia whamanuia le atua I le afafine, sanga whapopo nisi tau sanga se tele, whaatai fo I mātua na whanawina ia Maria Vangatai Masoe, ia e mei se fo ia le fionga ia Masoe, whapea fo I whalitua ia oli le ali, ia ona o le tausinga o le fo
Noi. Tamai olive, ia a o le mea alofa le atua mō so lātou a inga. Na mātou tatou tau whai usu ata noa i le pese o le aso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maria. Happy birthday to you. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Maria wasoe. Manuia le tua. Manuia tele le aso soifua Maria. Ia fa manuia fo i le atua i mātua. Ia e mai se fo i mātua. Mātua le fionga ia masoe. Lolo ane. Ia male whaletua ia ori ori le li ia lava le atua. Ai ata noa te sa. Ia la fo atuia i la wafionga le ata noa ona o tātou taimi. Pe iese mata upo i te fia tala noa ia i le nei fo i tai au. Langa watu whalo alo wa levan tātou le i mafuta ata noa. No, lava. Yeah, happy birthday, Maria. Ioi. Good morning. Yeah, and yeah, whakatalo pātu i le ala pai mai o le tātou tunu i le nei fo i tai au. A lo le soifua ai lau mou e tātou peo fo i le nei tai au i le lofa maleanga le leo le tua. We silingia le tūlanga lea. O le sa mou le whamatalanga lea lau fionga e nuu. Then o le foi le tofa foi le ia vui vui le sa i le sa vui de manioca como o le no nei o le mea o Australia o le mea o New o Savai ia o le mea o fea o ia le foi fa mo lo atu le i nei i a hoi New Zealand. Ia le va pe o le aso na file na tu ai lo a fionga tole fo. E wa le mita ngata o le pono no futa. Ia e pe te ai. O le lo fe lo fa ia ma le vo ia te loa. O le vo i wa o le na fai fo la na vo le wa ko ai we. Ki le lo pe va ai a we. A le a fa lo le va ke le na kaulani. O le fisili mua na uiele ngi kaia. O le mea ea wurua whenua i bui, karu mai a le folfolanga ia o e voilea a waku i a hui Samoa, i o i Australia. Ngā laku le vai oe, ia o le mea ngā leo ke fia o la ua fisili. Ai, o le si tūlanga, voile le mea na ua. Le sa pape sa, ka ona turn up, ia le a fionga ia hui. Tu filo inga po ile me fa pene me tu famisinonga ma me fa pena a po polinga mai ia ele I turn up fo ile ina wala wina le to matau ole so tu langa ole so manatu tu langa fa pene tanga ta fo ile o makua fulia fale ano o le ia ale o le teime te tau na turn up pai I events fa pene ia te tai ile I o atu nga masili ale lo mako fau e iei se mea o apoio o fatu ia ile fina ngalo o le fio mai ia masinu bua o fio ma tole po no ata tanoa ai le I tali atu lo fsilia tanoa te sa se tali mua tu lava I le ia tasele tu inga mala ia te tali tonu te msalope se tasele tu inga mala ia matoli fo swa fale sa fo ia matou mania le se ofisile tasele pe mai le tala tasele a o le lua mea ngai fai o se tau faleanga se vai mua I foi ia te o lua eu mua le utu poto I lua mata o no lua tau mawhai lea eu ese le fasila au I le mata o isi. Tasele, e sa oni lei lava oe
I le se o lo whaasoa, sa lei ai oe, e te mawhau whaapea mua. E se a mawhua ai o na whaafo e ainu ui a whamatalanga o tangata i e pai mai. E se a lea e se a ngasala le paukalame i ate o tau, le laulau wawale mo tangata. Whamatana o eta se lea whaapea le te ilungo se paukalame, ai laulau wawale atu ni tangata i ate oe, ai whaitau e le afe o tangata. Lea so langona. Pawa langona i ate oe, olo musu lo e toi whaasala lau, olo musu lo e whaini ngā venga. A le ale me le whai. Tau whai mai nu e toi whaafo i atu iai. Le upufuina le toi whaafo i atu iai ia na whaarumanga. Peina le me mua na o te fiatali atu ai, whina le i lausunga ta sele. O te le whanua noa au te mawhau pea, langa lei e le tā ua o lo whaasoa mai. Ia e au ngā umma mo tātou umma. Ai se itali atu pea le ngā whina le. A tonu, a whai e te mawhai ana e whai ana ngā venga le e whai e enu. A tonu e mawhai na e whai ana. Nai sau le whātai tai. Masalo e nunga ke lasi se whai a se tasi. E le whai ngofia ngā venga lea o lo whai e tai a umma lawa enu. O wā fo le ngā venga mō ta māmati nā mātua. Le whai lang na tautua le atunu. Le whai lang na tautua e ta māmati nā mātua. Ai pangalea. E le mwhaintu ua e le lau lawa vale mai o tangata. O le lau lawa vale mai la o tangata. Le la e mani e fui toe tangwa inu. Toe whaafo i atua i la to upu. Pe la to te fia e tau mamafa me i le la lau mai. Pe tu langa mo mona e whamanino. O le si tu langa e winga i le suafa lea pe o ta ua fo i le sunga i avui. Ia, e te le whanongo al tau whaleanga avui o lo whaia mai pēa, ma whaleanga mai pēa, ma whai. Lea na mua maha o le tini. Te le tau whaleanga i avui, au te whamatalaina umma mea na tutupu, mea sao. Lango mea ave whamasnonga. Lea whenua whamatalaina whai atatanoa o vui. Sa uanga le leia i avui, o te le mana a lau atu sa uanga le lei se tangata. E sau nei e tau a inga ina au, e tau ina au le uso o mea umalava, e sa tō wha i la o whale, ma nofo i, ma o whai ai anga wha tamari, anga wha tupu, anga wha kiusiano, anga le uso a Samoa. Ai lea me ua whai e vui. Lea le whawhonga mai uman mata wa inga o uso ma tu whawhine, wa mai la whasa mai e whai tatu wa inga. Wa mai na tangata nei le au whasa i e whai sifu fuanga i mei e whai tangata nei i ato le fua. Mena lea, o i umai a fia ni mita upu lea, o risunga i a vui, wa anu whaina na tole a fua. Anu whaina na tole fua i Samoa sau, whaalangi na tole fua i lunga o penga te whailangi. Lea le tui o ona lo whai nei tangata, a lea ese anga sala a tole o whai nei tangata i sua whai a vui mangi o ka whina le masina mua matau aina sione. Wa te loa umano sua whai a, nanga le mau e tono tupe na ave iai, na lafo ia tupe sua whai a. Lafo i tupe lo wanga leiwa, mea umai te fuafua ave whamsinonga. E prove vai whamatananga umai ni u, whina le ainu matole fua, e mesa mei e nofo ia te au lava malibade uso lea. Nei to tono o ke hantu ai la fo ni tupe finale ia mea lava e fa mausali ai la wanga lei de uso lea. Ane an mea wa fai de uso le nei o matua. Mana lau o lea wa mai man mau tangata e irisi e ila e fasala lau lea e uman mata apuna ono la opisi la val tau fafuenga. Masano e no mana malaman to tele o tatou. Ile mamalu fo le chapipi. Le temi a toa to le fo le te ngadue ai. Wale lava se temi o te vea ai la vanga lea. Tele o temi te whainga renga ta noa mo manava mai. Te sawa whainga renga o te wha amalamala maina o le atunu. Ha o mea ia, o le whasi me i tangata. Wa peia ni mea moni. Ia nea na watut pine wha ama. O le walua newa i aso tanuna oman matu whamsinonga ma vui. E le susu atu le sunga ia vui. E lato se i tala noa. E o le whatou whala inga e le alotu. O whea i tangata na whaia sao whaia vui. Le me o leo atu ai. Mena le le fa matala to ni mamalo ni tunu o to umma ye fa leanga mai to le fo ma to fa pe me to le fo mai o to e ma ne ye wala te kanga fa ma umma to swa fa ma me to te fa mai ia e a to te mena ta fa leanga ta sele le ase ma fo fa ye te ta sele pe fa te se si o ele o se suli ele o se tangata alo ta ba malo ainga le so ma fo fa tina le so ma fo fa ye e ava kuia ka sele se fare ese se nu fa mo ai no ai for kai bia ka kalangoa ka ko a tonu nga fo ile manatu lia
ale tufafine lea po le uso lea. Atonu e ngā wheni mawhataita inga le mele fisin me atanu e tia. Le ana se tō whaama se whatutanga le whafunga anga le marori tinu. Au whafunga mai nā vui, mana lea le whai mai so lai vui e te whamatala mai mea e tali mai to le fole la whai atu. O lea ia tia uma whamaumanga o vilo na whaaleanga ina ia uma e whaapea mai au lo matai. O mea uma nai awe whamisinonga. E whawhiwhea ona saune nei tangata whaaleanga o mātua, le whawhifonga umai le matoa inga au whasaia. Nā se nā tōwa aia te tanua te sā. Ala se tali a tole fua. Ele ama se tali a tole fua. Pauan mea, o whamatala o mea sa. O mea sa o ia, o lewa tā o whia matai o vui. Lea lawa lewa na o whaatari le te mea mai le whamsinonga. Lea lawa uma, whai whātou whalainga, ele atu nisi. E o la wanga e ta sengi nalo o finaro whapongai, ele atu nisi. E whawhea nei matai e luasu marwha le tā o whia o ma whaatasi ma vui. Lea mau le atu e. A le foi bo uma. O le na tali fam snonga, le wai lima to le fosa hea. Le na tati e nei o lima mta pule. A tonu se te me le to mamao, a mo me le unga, e mai feito e fasala. Le na le o tangata fau. A wole ver to le fie to le foa, ile tala no to le foa fa mal lamal por kiki, le anga le fai la udi. Mal por kiki le anga le fai e fai pura le fasa. A wale ver tō whita ia tō le fua ma mea la te uto woso fua whaleanga tō le fua. E le aia ma se whaleanganga o tō le fua tō siu manga ma tō tangata. O te leo tautala e se si ai ngoa i lunga o penga te whailangi. O te tautala la vai la wanga i tō tonu al parliament. E i la auli, e i olo, o ala tō umaia. O te tautala i aisia i lunga o tū la fono. E anga waa tō le fua e whamatala me i e numa le tunu. Ao se upu te tautala se loto i whale o sesi, e le mawhai e whaasai tu la fono, mela nā tau whaleanga. O lea nau o tali atu, nanga e whai lewa sina masua upo tangate e whai mai nei, e tau wailo a inga malo tamā. Lea tō vai fōringa vui, ni fōringa tō le fōn fōringa vui. Lea masina mua, matua le ai ama se fōringa o iai. Lea nau te tautala atu mula o whaloalo, vui, au e whanonga mai. Nā tau whielo matai, o tō umai e lau whasalau, e au te le whai atu, on mena ia, au te whai atu, ia vui. Nā vui masina mua matau ina. Nā tau whielo matai, whamole e uso. E li o whaonga inga lo matai, tau atu lau whasalau ia. Lea whai le tato, e te le ia whiu atu, ato e mua me lea so e finale mo me sevanua, a ratu lea so lea, a ratu e whai o whamatalanga. Ia o whamatalanga i ne whamatala i lunga, ma whaaleanga i o mātua. Lea whaafonga mai ni matua inga, nanga i le o malama tō te leo tangata. Lea le vai e o le te vai atu, le whaaponga i me le so uso i lau matai. A o whela i e, o whai e le tamana mo le latu ai. Lea whi au nā vui tau mai e i, o ai e pepelo. Mea o mana na, ma le fo i e moli mau ia finale ia, e la uso lea. Wo otu whamalo se no ngoi lalo o pepa sao whai, pepa listar. Vai la oi atata noa le kuluku ma te pelo nei tangata. Nena lot vetu. O mai po ai o tau i e tala pe pelo i mene. Me isi ta whamanino nanga lewa whaina ia lo tangata i lungo le upeng te whailangi. O mea uma te tautala e atata noa. Au te le whapea o se tangata mama. Leai, tato uma o tangata i le ato toa. Ai ai mea mafua ino tautala. E ai anga waa ma mea mawhai ino tautala i ino. Le lo tato waa ai. Wa vea le fia i le pokalame o maoto Samoa ingo le tua o ta mamati nā mātua. O lo whamatala i nai mea o lo tutupu Samoa. Nanga le te vai Samoa, le te leo tangata whaitala se le whai mai Samoa. Le anani le anga lo tato whamatala ina fo i o mea tato te talitonu o mea mea moni ma whamaoni. A wale whaafonga anga le tinu. O nena me le fia i lato. Whape e wata whai atu ea. A whai a lato tala pe pelo. Alu pelo lato tala pelo. A le whape le atu ua tato whamatala ino mea moni. O na tō le whaafonga anga le atu nu. Po ai e tali tonu ai. Le ana te tala whataitai. Wa fia ni whaamasinonga wa whai ma le HRPP. E maa lo la vai atu le epa ma le aral pule ma le HRPP. Whai whaamasinonga ma le whonga whetalai. Whamea le a avelto ina loka. Lan me tupu. E nei e ma se meo tupu, whaalima na whaia inga le whonga whetalai. Tu o te whamsinonga i a fia me, ma lor pristene i a fia me.
Le ana me le tau mai ai I tangata ni malato tala tau whase. Tātou fo I le awal manu Samoa. Whaaleanga le awal manu Samoa. Le ana mena whai tātou. O le whamatala atu I sosoani. E leo se awa sesi o le awa tātou umo le awa le tunu. Le na whai tātou mea alofa. Whai ni mea alofa ta mamti na mātua. Maula la se leni. Ewe na lai titi se leni. Ai lai ele upu. O le hea safa vali e nungo le alofa. O mea na whapenei ata tanua. O lea wa lata mai le whainga pālota. E maafua nei me uma. Maafua mai lalo le whale ie. Maafua mai lalo le whai unga na whai e sātiu. E soli whaavae, e soli tu la fono ma ua mausa li. Ai wha ngā pia me se me pelo I na whai la. Leo ma lepe tātou whaavae. Le alane nā le wha matala e tātou. O le whainga mālo lea. O le whainga mālo anga sala. O le whainga mālo soli whaavae. Ma e soli tu la fono. Mo uma na wha mau nia me sātiu. Sātiu le tau whina le na mea o tō tonu. Na wha mau nia me sātiu. O le tō whainga mālo. E soli whaavae. E soli tu la fono. Pau si u leo kou laki ai. Wha mai sātiu. E wha o ngāloa. E wha langu le male lenga le au le malo. Ana male lenga le malo o tō e vese. Tō sa lewa wha ngai nungo le ea. Wha ngā se ai e sātiu. Longa paua wha msina siti. Le ala leanga le mena. Se tau wha leanga na mele whai to le fua. E le se tau wha leanga. A le wha mana mla maina. O le unga wha msinonga. Ia nofo ilo e le tunu. Ma mana mla mai tupu mai e le tunu. Wa wha ina le wha vai. Ma le tula fongo mawalunga Samoa. O lo wha mapu e ai le atua. Tōru tasi pa ia. Ta maa le anam le nganga pa ia. Ono le whai unga sātiu. Wa toi wha apopo ai. E se whai fia me. Ma le whasa. Wai. A whai e le se siu ata noa. E o uman vahanga le konga malala. Le ana funi nā lote whai ato I timi uma. O tangata nei e whai ana mālo Samoa. Mo meo pangu kā. Ana le ai siu o sātiu na whai. Wa lewa na le konga malala. E ave lo ia le HRPP. Ai sea. Wa soli le fatu o le atunu. Nea le fatu o le atunu. Wa whāua al mālo. Mea umanai no. Wa fōua al mālo. E ne ngata le fōua al mālo. Ai turi pele winga le upu. O le solinga o le whaavai. Ma le soli tu la fono. A tata noa te sā. Ai solinga sisi tu la fono e wheo lolo. Pa le ana le tu la fono e te solia e wheo lolo. Whanonga mai la tōwia o tōwia au vale ia. Whanonga mai. E te solia lo le tu la fono. Mawalunga Samoa. O le ala tu la fono mawalunga Samoa. O le whaavai. E sau lo le unga whamisnunga. E te soli whaavai. To e soli tu la fono. Le whaavai o Samoa. Le whaavai lea lena mani niu wai o tātou tua ama tua. Le whaavai lea. Lea no polonga ai e tu whaatasia ni le whaavai. A wāle while mua tātou. E te soli do. Le wa soli e fia me. Nana leanga tala to le fua wa soli e fia me. Ana o mai le unga whamisnunga. E le apili fia me. Nana me nana tau mai le apili fia me. La wa tau mai ai. La wa ilo fia me se na mea na whai. Ala tau mai ai. Soli whaavai. Soli tu la fono. Ma ina I mwha mai o lātou o tangata o le mahlo. E te tauna lātou puipuia tu la fono, ma sawa vali mo mua whaatino tu la fono. O ele solia. Nā wa solia fia me. Nā tu la fono le na solia laudi. Tau tō pe pelo te tono le awhina le. Whapena fuena o ole le atunu. Wā me umana whai laudi mana pisinisi ne. Wa whai ele sifufuanga. O le ana le leanga o le tala to le fua le whai atu e whaamanu namatu langa nei. Whaafunga mai o tōwia o tangata ia e whina le. O te loa peto o tasi tangata e alu kusi la so a koa whina le whaaleanga. O le mea moni e mai whamaoni. Pesiri fo oia oi. Wa ngā fo le whaasoa mai o te seile tunga mala. Si e watu ele nganga o le mele tamu whai ai. O le lato te whai mai e whisi mua ia to le fua mai nu. Ia whatua e ue se I leo le. Le ai. O le sa o whamtalanga. Ai a tuu le mea sao. O le tataum tau whaatawaina le mena. O le mena whai mai. Ia whawheran tau whai mai whaaleanga to le fua. Ale wa ifula o tau ia o tau. O le mea tonu wana whinalea tatanoma. Umi se whamtalanga le tali atu. A le tali atu lea e tau atu ia vui. Sione matau aina. Ia o lea wa uman whamsinonga. E le awai atu sesi o lato itu. E le ia watu foi sesi e whatou whalainga. Ia, o lea ralwhi au le tau mai I. Ia le nā, o le upuna whamsinonga le pristene. Lawai lima o tole fosahaya. Ia e taitu mese a wanoa. Nonga winga. O mai. Aua le whai tau whaaleanga o tole fo ma whaaleanga mai. Ela.
Pe no fu ai cho na tu fa pe o le pili vina le atu le pa fa pe le pili dia. O I ka do fa ia o tu. Le ai. O le moto Samoa vi no le tua e alu la. E le ai ia ma se mea puniti ai po a ko nga me fa me e lavla ve ai. E le ai ia ma se me lavla ve. Tau tala me sa. Mea me tonu le mena o le tali atu na atata no te sa. Le lau tatu vava ai le te mine lua. Le lau tatu vai mai le unga al whamsinunga ia finale ia lauli. E le ese lauli ni mareto. O le whewa umana mai fai unga le apiri. E le ai ma se lauli se mareto e lalo tala faso pito sa mo. Le ana mo tau whananga mo fauta i tangata umanei. Le lato te langlanginga ia le lauli o le maretoa. Lawa mai le unga. Longa winga so se tangata e tau tale le unga lea. E whama wina. Nana ratu lava i o wai. Langa ula vale tangata. Whina atanua. La wha pea la tovia ai se mea ula tu la fono Samoa. E te solia lor tu la fono. Vai upu le lalo tu la fono pea. Mas whamsinonga e whanua masuafa. Le ili whaupunga ne lalo. Whai e se na te solia le polo inga lea pole unga lea. E le lalo ifo. I le tolu masina le whapuipui. Ia pore sala tupe fo I pe ama le ono se lauta la pesi me whapena. O mena nei, a whaina e tangata nei, a whaina e wa batu le whamtananga lea o la auli o le male toa, e le ese la auli male toa, o le whamsinonga manona iunga na e le ai. Longa winga, sesia lau wanga ia whasala lau mo lungo upen pailangi. E na te tustia loa mena la auli male toa, e awa I tangata le Samoa, o na moria, I fo sao lava ni malavalele, le ke meke kūlau le ele ai, o oile na e whalangia le mea. Mea tonu ana na ta ua le tato whaasoa ni tai au, le ana o whalatun le sunga iavui. Ia, a ua kaukala, a latu, a watu e whina le whamatala umanga iau ngā o sana, ma lo whaaleanga inga o tole fua, le wasala lau le lalo langi atua, lo whaaleanga inga o au malo tamā, malo tina. Ia, a le su e tu nei. Ia, ana mo ua toi whewhiai. O so atu lunga le fua. Tole fua ia so se taimi. Ma whalo la mai nu whaftai la. Ia. Whaftai ana o whionga tole fua e pepo na e sau noa I tūlanga le. O le mele o te mako whauri e le teimi le. O le tūla whale hoi le o le whioanga lea na whio mai lava hoi lea I le peroa I le parliament. Sau hoi lea tau ma whai le. I o rātou tau ma whai hoi lea whaapea mai. O lea rātou te whaonga ina le swafa leo la unio le mare toa. Ai, o no whonga po le mo mako whaon po se te ofo. O te ofo I nei I tupu matamari o le leimo. Le ua waku a koa la vai se iwa koe paile le mea e le sa. O le mea e le tonu. Pena o le mea le nā leka kino ko mofo vai. O le utamata o le leia po ringa o le tula whale lea na sao noa le aso lea hoi le tau wha malama I tonu o le parliament. I tonu o le parliament o sila mioho I le tunu. Ia le wha ingoina, le wha suafa ina o le lauli o le mali etoa, lauli o le mali etoa. I le fo I tūmano, le lau te mana tua le leia, I le aso le I tonu o le parliament, le sa whai e. Ia fo I sau noanga nei maftalenga nei. A le lau maua mai nei to le poapeo nei sau mo le tae au nei. Sole, se, wa anu umaka ngaka I mea le sao. I anu mea wa whaau ngā o matangata mea le tonu, mea le moni, o mea le sao. I le lau sau noa I le whaamashinonga I le tūdanga e te tau na ia. A le fo I sa tele o tala sa whai e waenga lawa lea. E si tamali I leo le nu ule sa fia foi. I mea neia lona tamali an. Pio le mea na foi lea tole kota te manaku whaanoa noa ia. Lea na ule ngata nei I le sunga ia la uli. A lea la o saunga I nei ma ana tangata po I e lango lango. E lango lango ale me se se lea na te taun whai po lea e whai. Pai a whanongo longo fo ia le pai mau lungo le tātou te nuu, lau o whiunga tole fo. O mena le tate no whanofu ta ito mo tamā fo whauwi. I le sa o le mele I ke mile nei.
Sa o le le lau saunoaga a taatanoa te sa, mo wailuto e saunoa. Ia o le tūla, ua ilo fo i tātou a wakuloa singa kama i fasimea mai a lea, ia ngai lua lea e koso le mea sese, le mea le iei nei. Ua o tangata umae mauala tau whaamanuianga mai a lauri, ia na o ale toso a le mea sili na tā ua atanoa te sa, ua uma le whaamasinonga le awhioanga, uma le whaamasinonga a pili, ele ai se la udi o se mali e toa o le mea la lea ka ke ofo fo ika ai le mao lea tangata pe asanga faiso o a lea mea valea a o ia fo i wata tawana wha pāpea mai loa ia awa toe le ua umari wha masinonga ai ata noa sa o wha alongolongo i le polkala mea la uli i na au mai o matamatai ia ua ananafi wha pea lana saunoa ngai pili fo ia lea lama i tau mawhai lea fionga i le tai sili e wha malama le tāua o mamalu o pule ngā li mawhai pule o so se awhio anga. O lea la ua o le mea le e mana o na waenga le ave ese. Mataunia le la alu i tua. Lea la ua ilo e la uli wa tele na malama lama le whaafonga anga le mamalu le atunu i Samoa. O le ia ia po o le pule ngā li mawhai pule le mana o le vaenga le ale whasai ave ese mai le wa umana tu i tatono e le fionga tai sili a le wa mana na o i to efis ana o whaalongolongo se le pepelo ata noa te sama to le fo whaalongolongo lo whapea ia a whai fo i la o le finangalo leo o tua wa tatia mai pei o na whaamalama mai nei le tai o le itua ngai ia o te i oe fo i ai telefone se isa unoa e wha malama le po inga wa o e peke le leike le wha malama o pepelo o tangata. Whaftaia nua. Malo. Ia, o le whasolonga e mua ia le tato maro wharongi, a leo pe wha mua mai au te. O le maku mai a o rua ma atanoa, ia atanoa. Ma e mo inga ma. O vatuiu. E sa mga lau tionga e nu. Ia, o te noa le lau mua ia ata noa? Ia ne le. Ia tanu ai lo te ia onga le lau mua. Ia onga, ia le inga se me mo. Ia o le, o le tau pule tanu no mai ai nu. E mane ia fo i malama mai fo i tātou. O le mata upu a whina lea, e winga i pili ia whina le, e winga le aia ta tau o tangata taito tasi. Ma aia ta tau o tangata tua tele. Ma liela. O aia tangata taito tasi. Le ei tātou a fia mai a tangata uma. A le ia tangata tua tele. Le iai la mo meo lenga nuu wha Samoa. Iai la whainga a matai lea lea ta ua le whionga te siri. O mea na sa sau al tātou maa lo Samoa. Mai yaso ala. E tau nuu mai le ka le si e tu tonu. Pe tau nuu mai le lotu tu tonu. Wa le wana mau popo Samoa i lato tu mahanga nuu wha Samoa. Le ala iei ai ala le tala no ai le whina le taitei sili. Ina ua whai le whaavai o Samoa. Sa le mawhaina tu ai ia le tu mahanga o Samoa i te tonu. Ona e le talwhengai i le whaafunga mai fo i o isi fo i atu nuu malato fo i tu mahanga. A le la a tato wo lalo le malo o whatasi. Le ala e mau e tustu singa. Sau no ai le fionga le presidente o whamsinonga na teimi ia te vasue. Lele mo e tustu singa na whaapea ai a tala nei mātua nei ei le teimi na whai e le whaavai. Ia tātia mai loa mea ia, leo whautua mai e tangata popoto na teimi. E whaatatia e au ta whamea o tau. Se iai se teimi o i luma, to e tuuru le tu tonu. Ai whaalu no le ai a taito tasi. E launga tasia mai tātou mai sia tunu uma laulangi. Lena na fai e lore tonu na, lena pāsia mai loma maua tātou mālo tuto tasi. Lena wo o mai i le mai teimi wa maua i le whainga mālo le HPP, le lua vai tōru, o le pale mele. Lena na māfua i loa, o le lato teimi nea, wa maua le lua vai tōru, tu o loi to tonu le aia matai, aia ia whalenga nu. Aia na pui pui ai. Lena wa maua le tali, le teimi umi na whaatadi ai nei mātua o mani diu. I le mea na plan po le mea na whaato whala ingai lato a wana wani tātou mulu mana. Le ala watu i te tono le HRPP i te tonu le whaavai lea whaaleanga nu.
le ai matai ia ma ekalesia mo alo moni me tau aia tangata tutu fatasi a to tele le fai lawa tu o te tonu ele HPP ma le tonu tas pa ia o le atua fa bai sa mo lo tu to tonu wa lua ila ia le to e tu o le te tonu ma le tu langa le o famasinonga o le mena le fasili mai nu ina ua tala noa tu i le pokalame la uli le ftua umatu fai mai le pepelo la uli le na fai mai ia a fai o mena le na ta ua fa peo o mea ia tātou mātua sa whapē e maitu i te tonu. A whai o mena o dea. Ia, o lea sa. O le fesili da whenale a tatanoa. A lea mena se e mua. A lewa sa o le nei teimi. Lea meu sa o noi la oli. O lea sa o le mene na whai mei tātou mātua i aso lea. A mene nei teimi te tele. E le i whai whai ngā pālota le na whai ingai ma whenale ma whai ingai le HRPP le ungol whamisnonga. Nena fai mai ele tala fina le pio o famisnonga. Nena fai mai ele famatalanga alaudi. E matu atu le tonu, toi fa foi. Toi fa foi tu le aya atangata taito tasi. Moi lo le nei le alaudi. O le aven mata apu toi fa tanoa. Ma leo atu ia lo ia le HPP. Le toi fono toe o maulolo tangata ia e atu fa malam le pili le fa tasi malato. O le fesili la, le mo to suina na tali. Le mo to suina na tali fa mai a fa yo le mena o le sao. A le mena se e mo mua. Ai sea, la nga loe la udi. E vatu le tua, malama lo le tunu. Nge ke musu e tu le ia matai de tonu. E te musu e tu le nga nu de tonu. Mingal mea tonu ana le manga o le fasa. Le wo tato va ai le ka ape o tato tunu temine i le whainga ma lo ala audi temine ma fia mei. Le wo tato lo le lei. Longo vinga, e feo loro le ka apelea, i si ka apelea sa, pe a fai e le matala le atunu. O lea mo tātou lone nei na vei tonu, e le manao la uli, ma le fasa, e tu to tonu le aia matai, e le manao ai, e le manao e tu tonu le aia o le anganu, aia te tau wha le anganu, e mo musu ai, e o le aia te tau e karesia, e mo musu ai, e manao, e whaataua na le aia te tau tangata toa tasi. Na le pauna le aia le na tuu mai na matanga. Le tāua le na o le whainga le tātou whaavai. Le na maa io la vai wha maunga o tanoanga. Whai mai tātou mātua. Ia wale lei tangata popoto na tūsia le whaavai. Wale lei talia tō whautuanga. Se temi o luma. A le lawa maua le lua vai toru lewa tuu. Ai e whika langa wa wawe na tuu e whinan. Ai whaapea o la tau sa kaungu uai kokong. Ya, malia ia. Le whaka ko mai ngia ngawhi di a kosko kai au kokong. Le ana watu konga le HPP. O mai lo e pongi le mea na whinale na mana o i tato mātua. Wan whai ngofia le mata upu. Le mea na nau ai nei a tato mātua. E tu to tonu le anga nu o le ai ia ta tau leo matai. Le ana wa fefe nei le li leo laudi. Wa ngai lore lei. La avatu nei tua mala lo matai. E le ai ia ma se matai e koe fia pāloka se fasa. Yoi. Le la tato i loa i te minei i lato mei e whai tono o komiti. Le wa latu matai i lisi nuu pule kongo lisi nuu. Aisea, ongo le ai ata tau le tangata to tasi. A whela i ata tau matai. E whetau i le mea a whainata noa o le lako o lisi moa vivingi kongo o le ngu o lisi le e isi matai. Le wa laku le makai e se laku pule. E a wala atu lai meio ai ata tangata to tasi ata tanoa te sa. Le mata o tia le nā le mele whai a lauti. Le ana wu pruva tu i tala to le fua. Le ale wingo le mele o le sau le si matai e tofi e la tau tangata le fasa mai le si ndu e adu to tonu komiti e le whai kongo le si ndu. Ma fua mai o le paua le tangata taito tasi. A ena wha pēr wha ngāle le aiata tau o tangata to te le matai. E lapa makai le si ngu a whakusi makai sole. Se le si mele e pule mai fua i. Le tu langa tonu ana i a mana malama tātou. Le e se senga. Ma le mea na whau mai tato mātua e tu i to tonu. Le alawa tu i to tonu. Ai mo musu la o lima fia me e lango. Ai mana au e ABS. Ia, Samoa. Nai le whaia whaatatanuanga. A atu finale ia vaanga lea. Fesiri e mea na. Ia. Hoa, se o kaukala kwa ia tu na imatia KM te vanga. Tu na imatia KM te vanga. Ia vai. Ale ai u maa mea ngā. Ale ai u malama mea ngai ke kaukalai. A umangai ai wai maa o ngai. Whawhangai ro ka mamaro ki ngā masau ko onua masau whangau.
Se vai ai ki oi e se long makua. E vai upo te kaukala mai ai. Ia ave ave lo mudi ave e saka se vai vela pe awa o ki nga mai are ai uma lama mea ngai ke kaukala mai ai. Ia ore kalanga ia oile atu na imatia ka mo te vanga so se ala fanga. Ia fafanga ai lo ai nga ia mea nga ma lo waba ma lo fa lo tele fa tu lo da Samoa. Ia. Mai e watu e foi lapta inga. Ai fa lungo te faishinga ngo le mta upule tare no ma to Samoa vi inga le tu elenga fa ti e lo ma fo fa ma lo tanto nunga. Ma lo valea ma lo ai valea. Ia ade fa lungo ia e to ina foi inga le nga ku no mononga foi e foi le pule na ingol fai fa. Ma nei alu fa lungo i pokala me tangata na. Ingei ngoi o mai ai. Te ma fai ona to fa ta wa ina. Le ta ual mele e le leimo o to, le leimo matou, le leimo Samoa uma. Ke fia la vai fa fo i kala tangata nei tu na imatia ka mo te vanga ia nga waka waku me ke ave fai au upunga ia ma nga ia me ka dia i lau sua ia sa uba ia tasi na vaenga ata noa de fisilia ai le la mo tatu va ai nei le me i laudi ia o le si sa no nga laudi fa mai ora to le atu e finale malanga atu e finale langa lewa no sauna malanga le HPP le ala wa mafo laudi ia o i fila to le ala wa plan mani ngai malanga fa fose ia e le mau tinoa e le au fasa male atu no pe saun pare mia pe le ai o le mele mato te lo atu atata noa o le wa tama fai ala au le au malanga vaenga o wa foi lewe mo di foi vaenga le mai tonu e se le SNTP e se le fasa e se tu to tasi e se le Samoa mo Samoa po le ele le ci vaenga fa mo Samoa e se frisi vaenga na to puleon le la wa vai le kape ape me le nei le la wa vai nei le lona pe sa fie me longo vinga e se foi ke ngia fie me e se foi ke ngia ala tovia o le mena nei Samoa wa kape ape Yo, nga pe pelo a me fai fa me lo vai to. Le la to vai fa me laudi, ia le mo tinoa. E le mo tinoa, longo vinga. Le la sa lunga yang awon, malan fa punga fa pea. Ia e le tau tu dia fo le fasa ai fini HPP, yo mai fa longo vinga, wole tangata. Muni ai ni tangata, wa amatolia atu tangata ne, woi lo uman lau langi, o tangata tonu ai le yang ai le tunu. Tangata ia le ka o le fasa. O le mea eva ai se fumu mo se tangata fapenga e ingosia a finale ai uma atano e ingosia ai se le wai loa le tunu o kau fa se o tangata ne ia o mea nai o ia le te mea eva ai o faini mea ia le fasa e pi o la lafi ai se wai loa me tangata le pepelo le paki mal pepelo la to tai tai ia me se fu tu langa le nei la le fisili matangata la mo le sa wi fie me o fie me ma to fie fa longo ele se tala fie me la mo le sa fie me se ma to fisilia to fie me pe se ame o le fa sana fai unga me pio ia di ani me la uli ma me la na le me fie me la nga fisilia tangata ia fie me a saula audi pe pelo tangata wa de fie me sa mo ma me tono na mo so la audi e mai fie me malanga nei ai sia e sa ro fie me anga va alo tangata lo fie mo mai ta palmia o hata to va ai na mai e musula la audi le o fai foi pano foi vai pe pelo ia a laudi a le fa se le tu no per tali tu na ata no fisilia inu ia malo la tau ka la mango tu na wai e te tawa na mala ia le pa ia ma mau ngo le tato tu no i tato fa no longo ia le telio o a foi o tau fa se telio pe pelo le o tau ma fai nei ia ia a wala vole le fa se le tato wetunu ia o me sidi ia pa tai ai le rofo le tuo ia lo mai pele man le manatu malama ile tato wetunu e fa ia le tato fa winga ina ia me umane ia wale le tato tan fa nga vole na ia tato malama le tato lo ia ile tato wetunu te ona tulai mai le nei tai au la ufioma tole po ala ufioma no ia ele fa mata to pokalame a penale inu ese sima te on memonia ta tanoa fesidi pe ya laudi pe chame de sa wifi me ale saufi me o le pine nal tala tole fo wa palu fo le vai laudi
e fesili atu tangata e na ia na nofo le ma fai fa matalanga langa le temi nei e le o loa le tunu po ai le pale mia o Samoa po la uli pale mia po fia mel pale mia pa wan me loa le tunu o fia mel pale mia langa o fia mel la pale mia a o anga umma te tauna loa le pale mia o le fai la uli o pe o la uli o pale mia le la fesili le tunu le temi nei fesili fo ia la uli a fai le sau fia mel fa mo le ma to te leo atu wa le te tonuinga le atu nuu lau pe pelo. Me tonu ana, a whaila sau no lauri, ma mai nga o ngā kama pe ko wha, pe ko lima wa kama o ngā kama lauri. E le o kama fia me. Wa mele i nei, o leo wha mao nia nei, o le pā ki no le whasa, wa ta ape. Leo tato wawa ai, te me whai le tato whono. Wa ta ape le pā ki lea. Ngā leo fua e tau wha tau nuu vina le ia umale tau sanga. Al mea monia o uman ta lepe le nganga pa ia pa kidia o matua mala malama sa mo ta ngata nei ka o fasa le te vai nei ka ngaka ia fasa ia nei mo me vale ata tano ka ngaka o mai ka o fasa mo au vale ta ngata tonu ia vale ia lo se ai fuanga le peno tato tunu fa tasi malato autostala a fa ia tu ne tu stala fa mai ya o ke le walu ai ngame o ke lo lo ko kongi e sili ki o ko kongi i mafakianga le atu nuu le nei. Le telo lau tu stala ni fa pea, ui o le amo machine o meo ke o lai, e sili atu nā mea ni mafatia i Samoa, i le pepelo lau li le fai nei. Le lau to fai nei Samoa, a le sau i a fia me il malanga le sau lau li, le fua fauri si pepelo lunga, e fa leanga te mai tai pale mia, wa lau e loa ne lau li, le si fai ngā pālota le sau, le mo tele o mea mana o lau le fai, e le tali aina te mai tai pale mia. Le la tato vava ai le temi nei. Le me wanu i whaapere tamai tai pane mia. Ai tu whaapere au wahanga lea. O le mea tonu ana, le la usau nefi ia lauri. Ua peia lauri le pane mia o Samoa. Na tu atu le au vale ia mawhaife au valea ia muri ai. Le mea nai tanu tau, e tau te pelanga le au vale. O mai e tau mai a to le fuapre se me to te popoto ai. Tau mai po le sa o to me fai. O uma whamisnonga fai inga tangata nei. O mai le tau me to le fo walo fe to le fo o ko ka vale ai fai inga mo to fe lolo al fa lua fa ko fa limo pa o valo ai vale e me sia fai fe au ia ka puai tangata nei o le me se sena le tupu nei ma tupu tamari vale ai o ke ka o pe tangata vale ai se me tau e to le fo vale o uma famsnonga ave to le epa famsnonga e le fa pu to le epa ave fa mo ave to le epa ia sa mo fa ka ia senga le ai ma se me monio na me la to va vai nei o ko vale ai vale au na upun faina va to le foi ku ko ma fau to ke ola fo o to tangata ai vale le wo ma vai fam snonga ala la va to ai vale si po poko ia palo ata no ia ona o tato taimi au tato no fo o uma tato mata o ia o tau fa mala mala vai na la te atu tala pelo male ma fau ma fa male ai na pe al fa fo anga le mano le atunu. Ya, malo la va tai la le fonga lo fionga to le po ia va pena po lo fionga no uile ile foi ka o pam di no po ia pa fonga ia al pa fonga mai e tato no ile nei ka ia ile tato no maulunga ia ole a tau pa ngata ile tato po karameli nei ka no ma po tato temi o le mau tau Samoa inga o le atua, alo pa mai le atua, pule te tele le soi fua ma le olo le tātou o tunu. Ia whapena ona to e tunu i nisi aso, se tele whapena i tātou te māputa i pēr, ai mei se lavo le whafunga mai le tātou o tunu. Ia ma le tele lavo mea tā ua ma le aonga, ia tau peona whafunga iai, ia le malu ma le pa ia maulunga o le tātou o tunu. Ai ole nei tai au a lo fionga to le po te Samoa ko ia no le nei tai au ia o samato foi tau tua foi le na mo le pa ko mai le tato tunu i le nei aso ia lo fa mai le tua pule te tele ia va pena na a lo famia per le tato tunu i so se vai ia i le nei foi aso ma ko nga malama tato figo ia so atao ya va tuili so forma de tato wola ai ia manatua ia va penal na alo famia pe le tua ia ku fuanga o toyo le meias
I lau fionga tole fo, le se fo ia le sunga ia nuu, ma le fionga ia sunga ia mai. I whapenao na lo whamia pea e le atua, i fuwhanga o tutoi, o le nei fo iaso, a ia whātou whātu mai i New Zealand, i le nei tae au, i le tātou polkalami, ia tātou whēroa pea, pea au fo i le isi aso tātou polkalami, i le langi mamama so i fo maua, a tai lava, ia mo le whaponga mai, i le nei fo i tae au, lo fionga to le fo, mo le usunga e nuu. Whapena na whai la ua fionga le ata noa le tirisa, ia manuia fo i whai wa matiu te o le ne yaso, manuia fo i le atua i lo wau mau wai pea i New Zealand, ia maua pea le malolonga ma malosi whafowina mai le atua, ia wale tautoa ina o le atunu e ala i pe ngata whailangi pe ona tato o ngaru nue ai, manuia lo waso whaasoifua ia le ata noa le tirisa. Ia. Tai soifuia no lau fionga tole po sunga ia mai wile nei aso tai. Fa minute wate ai nei le tu lai vai sini au se talia tanton fo fa unga na tato pokalame mo nei tai au ai toi fa manatu atu tato ami ono to tele lava ono fa fesili mai ele ise tato maftanga ile asto na nei o le asto na yo le vai aso le aso se fulu ma le fa tātou te mafuta mai ai nei, a wāl tātou po e ngā ata, whaatasi ai fo i mali tātou tāpena penanga pe o na iai, tātou awam tūlanga whapena, o le vai aso la lea aile o le vai aso nei, ana mafua na tu o le vai aso lea se i uma le lei o na tāpena le lei ia o lou la e, wanto te leo isi lea fatu atau awatu la e yesu i lea so anafi ia ele maua mai la le vai aso nei, fatu a maua mai le vai aso lea, mafuanga na lea watu ai lea wanoa te lea mo le au whaianga mo le suina o la tautoninga ia ona tātou wheloa i mai lei nei lei tū la sifulu ma le lua i wāli tātou po ngāta ia ai toi whamanatu atu ai fo i le fono le afi o anga o le pā i le asa fo i le nā a o le i tū la e whā whaia le maota o le fionga i a tau wa i le toa pe o na tau mafuta ai whafso o tai tau wa i le toa whapea fo i le sunga i whawhia ngainga i a pasta sa ngale tuila epa ia mo nisi fa matalanga ai fa tai fo i fa malosi atu fo i le tatou Air Force ia tatou maftanga ia o lea fa mo atu tatou Air Force a wal fa le o tatou maftanga lea o le tatou fa mo pe ona iai lea i le masina fo ai fa tai ba to apio fo linga fa pe fo tatou YouTube to si mai le yaso fa manuia le atua ia te otou i tō engo le ne yaso. Me se fo i lātou o e olo o ngā lulue, ma wha fonga mai, tō no whare whai ngā luenga, pui o tō, mai whai ngā tāo ngā luenga, me se fo i wha sāu ni sifi au auni, ma sifi pō, malutia o tō le alofo le ali, i maua le mālosi, wā le ngā lulue ai, su e ta mau a inga mō na ia inga. Le au ave loli, le au ave pasi, le au ave upa o taxi, ia pui o tau mai whaingatai lungo le ala tele, ma taala i le ala tele a fia moe, whaki whai kual pasi ai whaisina malolonga. Ia manuia tele o tau le au ave tāwale i lungo le ala, pa pia fo i le mori tai o whanau ngā duenga ma o onga, wha manuia le atua le mamalo le atu nuu. Tāpua i ngai maota malawa o le sunga i whawhia ngai ngam whaltua, ia mai se fo i o le au sina si o tātou atu nuu, o tupu mai o Samoa, mafuta ma le anganga pa i o le atua e manuia ile ne yaso a fai fo i wa i se whamatalanga wa le tautamali i Samoa i lau whafufonga anga fale ia i le whale o le atua lo finangalo i maangalo ile au omnanga le maut Samoa vi ingo le atua tātou wheloa i le Maleifua mai le aso atai au whaaso i fua ia mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia.
Yesu